Bila kita dah biasakan penggunaan campuran bahasa asing dalam kehidupan kita, nanti dalam 100 tahun akan datang, apa akan terjadi pada bahasa Melayu kita? Bahasa kita akan pupus. Halo Historical, kembali lagi di channel Historical ya. Kali ini saya akan mereaksi sebuah video dari Nuak Channel yang membahas tentang Malaysia yang selalu dan tidak selesai-selesai mengenai permasalahan bahasa ya. Ya, dimana ada bahasa Rojak, bahasa Malaysia, lain-lain lah ya, dan tidak digunakan seluruhnya oleh masyarakatnya ya. Seperti apa videonya, langsung kita reaksi berikut. Bila kita dah biasakan penggunaan campuran bahasa asing dalam kehidupan kita, nanti dalam 100 tahun akan datang, apa akan terjadi pada bahasa Melayu kita? Bahasa kita akan pupus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam damai dan salam Pancasila. Semoga berkat Tuhan selalu bersama kita semua. Ya, persebaran bahasa Indonesia secara global awalnya direncanakan oleh pemerintah tersebar di 48 negara pada tahun 2024. Namun data ini sudah melebihi target karena bahasa Indonesia justru di awal tahun 2024 ini telah melampaui target hingga di 54 negara di dunia. Hal ini membuat negara sebelah kaget dengan perkembangan bahasa Indonesia yang tidak hanya kuat di dalam negeri, namun juga berkembang pesat hingga ke luar negeri. Dan ketika mereka membahas isu tentang bahasa kenegaraannya, hingga di tahun 2024 ini tentu akan menyenggol dan menjadikan bahasa Indonesia sebagai contoh. Okay, terima kasih Saudara Azizul. Soalannya ialah bagaimana usaha nak memartabatkan bahasa Melayu ni. Pertamanya dia tak boleh usaha tu datang daripada satu sektor saja. Ini kena buat, orang ni patut buat. Tak. Sebab kalau kita nak memartabatkan bahasa Melayu, dia kena menjadi, ini adalah satu kebanggaan kepada masyarakat, kepada pemimpin. Itu yang paling utama. Kalau nak tengoklah kenapa kita rasa kita orang tak menggunakan bahasa Melayu sepenuhnya. Sebab kita ada macam satu rasa minda tertawan. Siege mentality. Kita rasa kalau kita cakap Melayu ni, we are not up there. Kan? Kita, dia kelas yang cakap Melayu je. Kan? Kita tak merasakan berbahasa Melayu itu sebagai satu identiti bangsa. Ini penting. Kita melihat saya bagi pengalaman saya. Saya pernah bawa Grab tu, Azizul. Lepas saya habis kerja di ITBM tu, saya tak ada kerja yang lain, Dr. Sanaria, saya bawa Grab. Saya bawa Grab 10 bulan tau. Saya bukan bawa Grab sekejap. Saya bawa Grab. Pengalaman saya, saya melihat ada dua perkara yang saya fikir. Saya pernah bawa penumpang yang daripada Indonesia, yang baru balik makan durian di SS2, Section 2 kan. Dan semua bercakap bahasa Indonesia. Kat belakang tu dia cakap Jawa lagi. Dah nama bapak saya dengan Diron, saya kan Jawa. Jadi saya faham lah. Saya kata, kok iso ngomong Jawa? Ini orang Cina berbahasa Indonesia yang sangat fasih. Saya kata, ini saya melihat. Dan dia tak merasakan satu macam dia rendah. Dia tak ada rendah. Dia sebangga. Kita kan orang Indonesia. Malah dia ajar saya. Tuan ini katanya Jawa, pergi Ponorogo. Ada sate Ponorogo paling sedap. Ada dalam buku saya cerita tu. Promote buku pula, Azizul. Okey, yang saya nak ceritakan adalah mereka merasakan bercakap bahasa Melayu, bahasa Indonesia itu adalah satu kebanggaan kepada mereka. Sebab tu kalau kita melihat pemimpin-pemimpin Indonesia pun kalau di luar negara dia bercakap bahasa Indonesia. Saya kira dengan adanya dasar Madani ini diharapkan sangat-sangatlah marah ditagihlah kerana kerajaan ini menggunakan nama perpaduan, dan perpaduan adalah tema pentadbiran negara ini oleh kerajaan sekarang. Jadi ditagih sangat-sangat kerajaan sekarang berusaha untuk menyelesaikan masalah linguistik ini.
Jadi bagi orang bukan Melayu yang tak fasih ini, mereka berkata bahasa Melayu adalah alat untuk berkomunikasi saja. Jadi kalau mereka tidak boleh berkomunikasi baik ataupun langsung dalam bahasa Melayu, itu tidak bererti mereka tidak patriotik kepada negara ini. Jadi saya tak tahulah adakah itu jawapannya, dan untuk itu saya serahkan kepada kerajaan perpaduan untuk mengulaskannya lah. Jadi saya kira kita harus akui ya tuan-tuan dan puan-puan, bahawa selama ini kita gagal dalam sesetengah aspek pembentukan negara bangsa. Kita harus berjiwa besar. Dan antaranya ialah penyatuan linguistik ini. Dan memang kita mahu menggunakan bahasa Melayu ini untuk menyatu padukan anak bangsa kita. Dan ini terang-terangan. Dan pada zaman moden kita dapat lihat di rantau ini bagaimana Indonesia mengangkat bahasa Melayu, memberi nama nasional, menyatu padukan rakyat Indonesia itu. Dan Indonesia berjaya sekali dalam aspek penyatuan linguistik ini. Bukan saja setiap seorang rakyat Indonesia fasih berbahasa Indonesia, mereka sangat bangga, mereka sangat sayang, mereka sangat setia kepada bahasa Indonesia. Malangnya ini tak berlaku di negara kita. Ya, bahasa Indonesia memang selalu digeneralisir oleh tetangga sebagai bagian dari bahasa Melayu, sehingga mereka selalu mengakumulasi sebagai penutur terbanyak dari bahasa Melayu ada di Indonesia. Namun Indonesia tidak mau terjebak dengan propaganda dan pendomplengan ini, karena status bahasa Melayu dan bahasa Indonesia memang berbeda. Bahasa Melayu adalah bahasa daerah yang terus dilestarikan oleh penuturnya di Indonesia, dan bahasa Indonesia adalah bahasa nasional yang menyatukan seluruh rakyat Indonesia dengan ciri khasnya tersendiri. Dan kemudian bahasa Indonesia terus dikembangkan tidak hanya dari sisi jumlah penutur, namun juga dari segi ketatabahasaan. Sehingga hal inilah yang membedakan bahasa Indonesia dengan bahasa Melayunya Malaysia, yang hingga kini masih menjadi persoalan di dalam negerinya sendiri. Bila kita dah biasakan penggunaan campuran bahasa asing dalam kehidupan kita, nanti dalam 100 tahun akan datang, apa akan terjadi pada bahasa Melayu kita? Bahasa kita akan pupus. Itu baru masuk kenaan dengan bahasa campuran. Itu belum lagi ada yang setengah-setengah daripada golongan yang lain yang menolak langsung penggunaan bahasa Melayu dalam kehidupan mereka. Isu yang terbaru tentang seorang pakcik Cina ni, yang dia message Grab. Dia tulis dalam bahasa Cina, tapi dalam Grab tu dia ada tulis penggunaan bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Tapi dia degil juga nak juga bahasa Cina sebagai bahasa komunikasi, dengan katakan ini Grab ni Cina yang buat, kenalah bahasa Cina. Dan dia bukan soal nak kena guna bahasa Cina juga, dia soal bahasa komunikasi ni yang telah ditetapkan oleh sesebuah negara. Kita tengok negara lain, contohnya paling dekat Indonesia. Adakah bahasa mereka ni menerima bahasa lain, contoh bahasa Cina ataupun Inggeris ataupun bahasa India, dia terima pakai dalam negara mereka untuk gunakan sebagai bahasa perantara dalam negara? Tidak, ia menggunakan bahasa Indonesia sendiri. Contoh macam Thailand, bahasa kebangsaannya adalah bahasa Siam, jadi gunakan bahasa Siam, cakap Siam. Sama juga dengan negara-negara Arab, Turki, Belanda, Jerman, Spanyol pun sama, mereka menggunakan bahasa kebangsaan mereka. Apa bahasa kebangsaan mereka? Bahasa kebangsaan daripada bangsa yang mereka duduk tu sendiri. Jadi sesiapa yang daripada luar negara datang ke sesebuah negara, mereka kena kuasailah bahasa tu. Bukannya ego sendiri guna bahasa sendiri dekat negara orang, dia jadi bercelaru kat situ. Kenapa bahasa kita ni, bahasa Melayu ni tidak lagi diguna pakai? Adalah kesilapan diri kita sendiri, yang mana kita tak amalkan bahasa kita ni betul-betul. Memanglah saya akui, saya pun kadang guna juga bahasa rojak, campur juga bahasa Inggeris, dan campur juga bahasa negeri-negeri lain untuk memudah cara kononyan. Tapi bila saya fikir balik, saya tak boleh amalkan terus benda tu. Dia akan beri impak kepada cucu cik-cik kita nanti, dan menyebabkan bahasa Melayu pun akan terpupus dengan sendirinya. Kalau katakan susah bahasa Melayu, bahasa Inggeris, okey, memang boleh bahasa Inggeris, tapi jangan lupa
Malaysia ni adalah apa? Malaysia ni adalah tanah Melayu. Jadi bila katakan tanah Melayu, asalnya adalah bangsa Melayu. Jadi pada bangsa Melayu, penggunaan bahasa dia adalah bahasa Melayu. Adakah bahasa Cina asalnya? Adakah bahasa India asalnya? Adakah bahasa Arab asalnya? Adakah bahasa Inggeris asalnya? Tidak. Dia adalah bahasa Melayu. Dan bahasa Melayu ni yang telah dipertuturkan sejak daripada zaman purbakala lagi. Daripada zaman Kedah Tua lagi. Zaman Kerajaan Sriwijaya. Lepas tu zaman Majapahit. Dan kemudian sambung terus pada Kesultanan Melayu Melaka. Saya nasihatkanlah mereka di luar sana, amalkanlah bahasa Melayu. Yang mana tak boleh bahasa Melayu, tak faham bahasa Melayu, belajarlah bahasa Melayu. Ini bukan soal masuk Islam, bukan. Ini adalah kita kena hormat tanah yang kita duduki. Jadi bila tanah diduduki ni, sepatutnya kena fahamlah bahasa Melayu. Itu sajalah daripada saya. Saya mengharapkan semua bangsa seluruh Malaysia ni, bahasa Cina, Melayu, India dan sebagainya, kuasailah dan fahamilah bahasa Melayu. Gunakan sebagai bahasa perantara dalam kehidupan anda semua. Okey, meskipun bahasa Indonesia sudah berkembang di 54 negara pada tahun 2024 dan statusnya telah dijadikan sebagai salah satu bahasa resmi atau bahasa kerja di UNESCO, namun bukan berarti usaha mengembangkan bahasa Indonesia telah usai. Pemerintah Indonesia akan terus mengembangkan bahasa Indonesia ke semua negara di seluruh dunia secara perlahan. Dan jika negara tetangga ingin mengembangkan bahasa kenegaraannya, silakan dilakukan sendiri tanpa mendompleng usaha negara lain. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, seperti itu aja videonya teman-teman. Silahkan komen di kolom komentar pendapatnya. Jangan lupa like, subscribe ya. Dan saya juga ada konten baru ya, yaitu Podcast. Silahkan ditonton dan di share kalau teman-teman suka. Terima kasih, sampai jumpa.